lam sopiro haino norong na ani kotal video khakhayo norok jotono kaham tongmai na hinai hingke angbo kaham no dini hingke ang asik dini yagulo onek din tongphake abor tolao tabukhe parao thangi tongo satung belai no koprap tabuk himui tongo lamao satirok tui paile yangjak onek din tongphake hingke lama ni simi no video start khlai tong ang tabuk thangtei lama belai no satung nor nuguman tong hana bese jorti koprap nai de ang khe to mokol su khlogi mai yang tong siwo asike tungman bagai tabuk oran simi o turomai thangnai motor stand o tabsar thuruksa bangkasa o tini id puja ni bagai thuruksa rok berai tongmai khatai go oro basta oi otumarong granai tabuk otuman kha tongtong tabuk ke tongtong bai thangi tongo ang satung belai khino goprap gondresom kisa ma hab granai oron thangai hingke aro jaga kisa habai samung tongo hingke o mani tu khejak o mani na palakman bagai aro ma habnai hingke aro ni hingke ang sinai direct motor stand oro sekang hab granai tabuk satung kumani ekdom dihar se khamnani nayo masa kemat gondre somni o batha gaya kunai taisa riksha romai tabuk thangai tongo motor stand tabuk staisa oroni nokhor sa joka ang satung tung mane ase ki koprap oro kisarias khaima tong hoya mani ru phaina phaite gondre somni o ke tabuk baji tongo duita arita baji tongna ke tabuk se ayango gari kasinai tabu yang ti thangi tong jango traffic jam mangnai hine yang ti shortcut bla ori gonga school bus kang tei hingke yang ti thangi tong da tabu khorang ti kulai tong siwa ni rickshaw lori man bagai yang ti shortcut tau ta kisa satung komi kha ang phaimani puila nokhor mani tai mola asike koprap satung salap kre mokol phiogi maya haing thanga takte kisa lemang ka satung gari rog emne khai yang o mamangsi motor stand ni ko phai sok pai geta bo hingke block somnio bathagi ma tong phai geta tabo auto bisingo asukjak hingke auto borok pungye hingke ba nadiang sakao ba sike kutung haipeno oro borok naisingine bathagi ma tongo mandai ni gari jang kajak nobadi bathagi torok sinaita hingke baksa talangya rok ngo mandai borok kobang manjak rok hingke talangya ngo haipeno tini borok kombla tini bazar bobar hingke ba sopai khata bo hingke nobadio gari nokhori akunai himui tongo tungflamani bella khena marung saka tini to bazar bar hingke jirania bazar hingke ti haipen ang bazar nokhorlia blok somni nokhor ka hingke blok somni simke auto kawi thangai tongo tabuk blok somni bathagi kisa bithi dugan rogo ma hapka tamni bagai hingke ama sori hamia nei khnao মানে কি তিনি ফুংনি সিমিয়ে লুমা বারি মানে বাসে মিয়া ফামা হাইন বাগৈ নানা সাউ হিংকেবা आंबो कल खाइनाय खेयामा न गे खरां बासाया खुना ठीक नबो कक सावै मानि माने के किसा खरां कलै जाकता हाय हनै बिथिया करक पाया कोनै ति फेग्या यागो जेरां दंमानि बाय हंके ताबुक थांगै नायगे नाता बाहाय रक तैसे कोदा कमी खा हायाके डॉक्टर को दतलांगना नांगनो आबा हायरक हंगे बिथि सारिया कोनै तिनि नाय नेगेरनाय जुदि तुमो हरगो बारि खापु हंगे डॉक्टर मा थांलायनि ता हंगे तुंख्लामानि बेलाय न मार कलम ति हुबो हुबाया तैसे गारि पैसेंजर बरक पुंगियाब्ला हंगे हाय बाथागै मा दं हान बागै टेबल लेरजाक हंगे आनि भिडिअ रक नुक गया बालो बितong mai khina no ka hamke ang thik mo to video snam jaya bala biang ni ora se malai tong hoin ha de obro go biang jan ang kisan hu mani busang kisan nang hai no ma tong man ta rigene kanja hai ba mathi ano no huya bazar thalai gena ta na lai da tam na pai tu lai khai ka hai no nokriya ko tam jan pai tu lai kha tungflamani ekdom सातिरक करे हिंके ताई बसे मारं खामु लामा के सारखे बरो मालाय खमाथिया संबाय
खुनु गैया बबिन पेपार कटमाव तामजों जुजाक ताम बायद खासिद बाजार थांमानि तिनि गुन तंता खोनासिद सातुं मारे एकदम फुंगो हंके सियारि लब लब सालो हंके सातुं कप्राप एकलगे हिमि थां तंग लायो साब तामना ने तिनने फाइने ककबो खोनासिद साबो बरगे ताम एडभान्स साबो ओ मा हासे डाबल डाबल हासे bông tao nó bữa khắp thằng bên nhật làm mà răng cả sốc bay là ta bule leng mà leng sắc lại mà hiếm nan rok soran shokti kiri kha kok sana ni rok asike tung phlaka asike kolom kha asike leng kha sanan moton kok di abo sabala antara song kana sena tama phate jesu basa ya ko bukai tama su thumen dong sa phen phun ro jagya ke sangpu maja kha bithi bob sa khasa bobdi bithi sam busu balu khasa di boro komi ya hangka bithi samane hangga mai te se sawne uang tuman bithi obo sainya de yang oke nana khana seba hori seba yang oi gonor nya hanyo ready khlajak bo obo ate ki khulgir go bote sare sare oron chugiro khul khibe kya oma leng suka je phainai samungrom phaimani angkunu video rok se srami mai angai tongha angkai nogo to sopai kha asik diniya golo ek mas katutui haing kha angago tola thangmani dolong ro waisa hano mane tai tap khai tongna ba hain tongi kheta kunu nogo kun khaina kare hinge ba hinge onek din tongi kha hinge tini hinge phaija kang nogo phaikya tamni hinge khana sini nogo seba tongo boirage seba go tini ordek borok se phai sopaijak nga abon bagai ngo je phaine nana to joto ordek samung rok paijaga kojak ngai bini room ni joto mane aro jaga hosti ngo orinai bla oberagi rok tongnai bla han bagai abo joto noreya kunai ngo khado khlogai je mani tong mane abrok joto no khlogai akunai nana ton soka thakusuno ngo khlai ruita hingke aro sani jotono phaikeno phunu kang tono rongno abo ready khlaijak hingke ang phaimani pore hingke iko oborok joton yang toni phaibe kya nana mane thakusu toni phaibe kya ta nana sawya konai hingka angkha to ayang phaine kuno rest korai phaikya matro hingke no nogrok poriskar khaibe kya nogrok pharbai kya joto kisu khlaibe kya pakarok hubaya konai nai iko nokla rok pharbai kya tai wak adarok robai kya nokni je samung tongman omo khlaibe kya jeta o phatarni kisa samung karak o bahairok hingga aputo to paikhyano hini mano gai seba to khanasi haipano tini ordek borok phaisok paijak biragirok hingke iko aborongno charnani kharnani o bahairok byabস্থা abo hingke nanano khlai tongra khu tabuk jora tam bagai hingke paile yang kha ama sori hamiani bagai hingke tobo ama basai maya phano kisa sori rok tungplau hnai ne basawi nai tui rok tukuya kunai taisa roma habjauka hingke ani to samung payo kha ani bo mai to tini phungai mani chajagya kho
hingke aro to ang dol ni oroni nokhor ka dati no 9টা 10টা 10:30 hairogo no nokhor ka ang phungni maisa yawi no hingke taisa gondra somni hapka gondra somni o mani kabuna ni hintaisa ma hapjauka hingke aro kisa khechuri chai heke asuk nokho tiri sapung bhobo mai korei hingke mai chana ni bebosta ma khailai naita tabuk horbong kha hingke ba iko ani joto samung payako bisna chadolok tamsanai onek din thujagyabla hingke moila ngui tongkhabono thui baram nangya hingke ba sujagya rujagya hingke ang abono noroi nyai ketal bosinai hinai nyai obono rikhana subai nyai saityo khotoni risinai ta hingke rirok chapbai jangai ta taburung bisingni hingke maijana ni ব্যবসা khaisinai hingke sapung maija jagyaba lengkha tini bokhorok samani se muktri si thangya ang saju wana asike lengkha hingkai bor thana manoro panda da thanai yangode da ko hingkai kota teita mo tini to lengmani ba asike no baisongo tini phainani kok tongmani hingkai chorani khana school tongo hingke khana ekdin bage school khaya kunai nai school pai phaisinai hinsauta hingke saimia borok khana da phaino naike soni da phaino hingke yango sini yango boiragi seba o seba to khana ni simi no chengjangnai hingke borok sarik logo phan phaimano haike di borok phan phaimano yang paile yangi tongkhabla ma sori hamya hingke bazar hojarok hingke to joto pia Boddo school pia hingke nogo phaijak hain bagai nana piano bazaro khairi kahin chawo hingke piano bazaro khairi phaibai khebo hingke tabuk borok bo horni chalainan bagai byabস্থা khai tongnai tini to kono niramis rok tonggalak tamni hingke khnani simise niramis tongnai hingke khnaka niramis ta khana punibla hain bagai khanaka niramis sinai hingke tini tam chalainanai oborok phairi nai legerana tabuk ani kisa misa o bedsheet dok bojangnai robo kisa boya kunine ang nok bisingni samungno ordek pairi regarana tini yang rungke obo haisi kono hade obostha deko bisna rok bojagya ko yang burung hanyo khiklaijak obo haikno ko je berajak noko kon thiklaijak ko lengma marung sugui tongkha to tabuk bisna ready khlai pai gerakha thunani nangmani ba gai oste chawi nangai gotai obo hairo oborok no bag rok no rakoni koborok omti nokho tugui family ri bo horon rojakho ga bed kaborok oborok joto ঠিক খাইবে সিনা oste leng belekeno phen riawine bisna ঠিক খাইmani kolom su ka belekeno ogo yango ama nokhor jo ka tam jani gai pia tam khane ring na legana tamo pia Samir phun khanya bagi dia nok de nok ni borong no phun khanya ta pa phun sijak ko phun ambar dairi si tima beraisu iko boda iko bo Samir hin sijak ani bekhanyai Uthaku sono noro khana angko ubi noro ni mani lo ai nang tini phayo ai ni thangmani aro ni phayo agor tolani hage na legra na yango res khanyai khai tongo yango thunai thui tongo hingke borong ni thandan bagai kisa obo khlai reka tamnai jandala ro khlogai yango ke chamu thumi tonglai pu borong ni songjangnai to sungbai to ekloge borong yaba iko borong no hingke oro jaga ori re khawra current bo tongo fan bo tongo joto manthogo iko chamu thumi ninglai nya nai tongo borok tabuk
Oko pen nok theba jak si hai pen no hokuni bagai pen ri mang lak ta boro no ro oko khulu ni mi ande ba ang te thag hoku thanga ne hai ngo song ba kya ngo lo soi lang ta horo hi no hoku thangna bagai si sawang the hoku lo khai nok bisingo habi tong nai bile buko boro Paka humani ri paka humani ri apa naik tong yuang. No mami sangi ko tak sas mutung nang ko. Hai mai cha ya tu ba. Mai panjang punya muka dia, pasti sesau. Saya cuma yang kalau tangan sengit nasa. Oh, kau ni ya kan kau segun ke bang mak. Emne onok nok ke sambela. Tanda singi dong asuk tung thaya agi pam tung ya aro jagawa. Tanda nongi dong. Morong mai cha lai lia ko ongko. Awang sisa lai sina puguria mai. Tabuk sa nang pai ke awang sa lai nya hinta. Mai cha ya puborok tini. Nó thằng nãy chồng mà nãy giờ nãy chồng mang không ta tổng khai phải nhá sẽ điều hay phun cái xe nãy mà nãy giờ nó rồi bà ta ni rang rồi bà khi nó sẽ cưới nhà bà ta rang ngon man khang cái ta sẽ cưới này Busuk man mana tabung maso. Enggak kene ke besar ha sing ngana. Oh, ma zona 3 mas nih enggak khorong nih nyemba busuk pakai ta hisap khanya kita hangke. 15,000. 12,000 khasi nai bele. Goyang sinjo hagorna de sinjo nok lama. Sinjo ko gobang maro. Ko kotha ba phatijak. Baba sabai jak nai se haiba no. Aron ni photo ko samrok talang jagi aku. Oh ko. Yang ama babu agi puruni ko. Sikla puruni kana bobo. Kala kaji kapuro. Iko bose. Sikla puruni ta. Hingke I gabo hingke engko taloi Joygobin taloi boto kerikha osung jarnaya karjak babun dolta taloi mini yarpu hingkai sinyango hingke to babuni yar mario bahairong no hingke to mawi taloi sihin bela hingke sungmo taloi hinuta tabuk phano talang jagya khu hubu khujagya khotub talang jagya obo busabai jaya khubla hingke oro no toni regara khata Eka ama song puto rok bo babu song ni bo tong bai ku nana ne agi ni gori kesam rok tong bai ku sapong aja jadi mayo kuso ka gai mami to kori khong ka ba phung ni obrok tong mai mu rong do ga mane mu no ba mai do wak ngri khang ngi mai kori khong ke borong ya bo song dai sik ngani nyanga sik tam tan ba gai o na ko nana song ya bo gai ora ama no sama ni nukmani thasing ang nok pon se thate nge obo da tong ku biskut gai obno e phung ku obno sa ne kisa tin ngi na ga nang ko yang babu bo phung ka ti ama ni phung na ko pai tong ko sa ni ga mu ke Lep sesek lep ni sisau ne pinang na tahu kisah bohok lobok gerok. Kolom teh hingga panai dia, tuku phano tuku yasek ekdom, tuku man kun dam sekali kenai di. Asek kai kolom suka, gai mamui kun song dia ni wan sukui tong opung ni jet song jak tong mani mui oban casinai hingga borong ni awang song mani oban no casinai. Song na ni boleng kha belek no bokorok bosai tong ha. Hingga Leng ya ba bisi engko borok jeta songmani obon jasine huan sugui tong mami ke songlia tini sak na ditabu nta tabu sak na jadi Pukul ini sih kamu. tabu ngo Kamu. kerja sama ko ang kanaron desa sama ni Oh, itu sih kamu. Baik dah. hampir sa bitana Hampir kami pun. Kaya pakai bahasa kanyo yang ngo thaguhan bagai kai jeng na bagai salana tuman marang ni tong ham bo atin chauta engko
bini busuk nih kai digra rezaku mana kino beri gina henta angke bobin busuk baise kayaknya bagai kok senang saya kelang kamu kuang bai Anak suruh kan tak wah mana ang bobin ini busuk nanu kangke mana nozor kalai tangan mana sama kok tak hingga ya saya digra rezak siku bin busuk hingga tay tam sakit sako buka masak kayo hingga bini busuk bai tong liab lah tabo hingga te kubuni ketalai tu dong taban bagai anu kanyen bagai tay Mau bay mãi thôi mà hah mà sự chẳng không bao giờ đúng không nào Kasi di gara sila sa kanungan bahagi na kuni man sila sa Abi ya ka tay onyos na tikong ka không phải là sao không mặc được đâu ako ka ste onyos na tikong ka bawan sukan sugoy mudo kai sila kus kayong bata bawan kanyan bagay bolan sa sa ba nung di sama ni ako sa sa no nung number no ni na mana nung sama na ako ta sa sa ba nung kita sa kana hima to ano Jadi ko ngi mana ji mi sa dita mobile lang nung sa kana nani di mi sa di Abo mo lima orang nama makas saya number ma ya kan nugo tabo number ma ya kan nugo YouTube na di hin sa dita nung sa sana ka no mau tama YouTube Tio YouTube sana YouTube Tio YouTube bo thangai nai manu ni salita nung bono number kari pa nai man ja be nung nai di da no siri sini no akro mobile logo nge nung mo nan kata pro sana YouTube YouTube hin salita sama lalu yalla asala de ami yalla lo kusa sa gem la sangka amu kusu kotor hamsa ka yalla lo ka sa ya yalla lo